Abakorinto enchang'ani kebungo 15 tuchikosoma ase omustari bw'emerongo 53 batebanga gaki abaminto abanchwa mobe n'echinguru mutari gotengechigwa momente mono gokora emirimo yomonene ase amatuko onsi mumanye ng'a emirimo yaino ase omonene teribusa. Abakorinto enchang'ani 15 orucherere rwaye rw'emerongo 53 gaki abaminto abanchwa mobe n'echinguru mutari gotengechwa momente mono gokora emirimo yomonene ase amatuko onsi mumanye ng'a emirimo yaino ase omonene teribusa. Ebuku yabere gotoa agosemeria nabo igo gotoa chinguru ng'a tigatobeta gokora kire egento ase chinguru totari gotengechwa ase okwegena kwao onye kwamwire ng'a aha inche no omwegenwa ase emirimo eri ngokora goika ogende koba omwegeno tari gotengechwa nabo igo twara chinguru genda gokora emirimo yomonene ase amatuko onsi bari berure komokorera omonene kora emirimo eyo ase chinguru mutari gotengechwa emerindo nemenge ogochaywa nkoro ogosekererwa nkoro okoramwa nkoro ogochecherigwa nkoro amange abaigenwa bagwete